Sangrong salo Rajakhor Agulini Pragna Bhabano khlaijakha Tripura Police ni 150 bisi pungmani salno kitingwi kaisa panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tripura Police ni 150 bisi pungmani salno kitingwi hasteo kisaswk sal romwi khatung khajani bisingtwi khlaijakha dal bidal panda. Abo hai kheno Sangrong salo Rajakhor Agulini Pragna Bhabano khlaijakha Tripura Police ni 150 bisi pungmani salno kitingwi kaisa panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Pandao hasteni montri okra Doctor Manik Sahano karwibo manjakha haste police ni General Director Amitabh Ranjan no khobwi kubun police ni ojomarok. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi haste police ni ojomarokni saktharmung baino hasteni kerong raidarokno maniwi tongo hasteni lukurok hwnwi sawi khwnarwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Tei bwskangni salo haste police ni ojomarokno muitu narwkjakna twi khe samung khlaithung hwnwi kok kwcharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. এখানে আজকে আপনারা দেখেছেন যে মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুর প্রথম এখানে ত্রিপুরা পুলিশ স্থাপন করেন। মানে মাঝে মাঝে অবাক হই যে আমরা এই বিষয়টা নিয়ে আমি আলাপ করছিলাম আমি ডিজি সাহেব এবং এডিজি সাহেবদের সাথে, যে তৎকালীন সময় আপনারা নিশ্চয়ই দেখেছেন এখানে photo, well dressed পুলিশের যা হয়, 150 বছর আগেও মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুরের সময় সেটা শুরু হয়েছিল। আমরা ক্যালকাটা পুলিশ সম্পর্কে আমরা জানি, বোম্বে পুলিশ, এসব আমরা জানি, কিন্তু এর ইতিহাস, ত্রিপুরা পুলিশের 150 বছরের যে ইতিহাস, আমার মনে হয় ভারতবর্ষের অনেকে জানেন না। আমি বলেছি ডিজি সাহেবকে যে এই বিষয়ে আমাদের সারা ভারতবর্ষে তার প্রচার প্রসারের প্রয়োজন। এবং আজকে এখানে আমরা সমস্ত অফিসার্স এবং যারা অন্যান্য প্রাক্তন অফিসাররা আছেন, তাদের নিয়ে আমরা এখানে আলোচনা করেছি। সেখানে আমি বারবার যেটা জোর দিয়েছি, সেটা হচ্ছে যে আমাদের কাছে প্রায়োরিটি হচ্ছে মানুষকে সুরক্ষিত রাখা। পুলিশের সবচেয়ে বড় বিষয় সেটা, কারণ ডেভেলপমেন্ট হবে, ডেভেলপমেন্ট তখনই সম্ভব হবে যখন শান্তি শৃঙ্খলা বজায় থাকবে, তবেই ডেভেলপমেন্ট হবে, আদারওয়াইজ কোনো দিন সম্ভব না। Aboni yagulo Tripura Police ni 150 bisi pungmani salno kitingwi khlaijakha blood donation camp. A salo thwi rwlaikha haste police ni ojomarok. Pandani paithago blood donation camp berai naikha hasteni montri okra Doctor Manik Sahano khobwi pandao manjaknai kubun narwairok. Rajakhor Agulini Simpranomni kokthum, Chini Khorang.